Allegra, na vulais vus betg suttascriver nossa iniziativa? Nus enconuschain tuttas e tuts questa situaziun. En Svizra pon burgaisas e burgais influenzar directamain la politica cun iniziativas dal pievel e referendums. Da princip èsi simpel da suttascriver ina iniziativa u in referendum. Ad intgins puncts èsi dentant da far attenziun. Per dastgar suttascriver ina iniziativa federala dal pievel u in referendum ston ins esser ina burgaisa svizra maiorenna u in burgais svizzer maioren. Ins dovra damai il dretg da votar. Cura ch'i va per emplenir ora la glista, èsi impurtant che mo persunas da la medema vischnanca suttascrivian quella. Sche la vischnanca n'è anc betg scritta survart, ston ins anc la nudar là. Lura vegn la part principala da la glista da suttascripziuns. Mintga persuna sto scriver sezza ed a maun ses num, ses prenum, sia data da naschientscha e sia adressa en il champ previs per quai e suttascriver persunalmain. Ussa fissi bain practic d'emplenir ora tut er per la partenaria, il partenari u insatgi auter ch'ins enconuscha bain. Lura sto la persuna mo anc suttascriver, u betg? Na, quai na va betg. La lescha prescriva ch'ins sto adina scriver sez il num ed il prenom. In'excepziun datti mo per persunas che han il dretg da votar, ma ch'èn inablas da scriver. Per ellas dastga in'autra persuna cun dretg da votar che vegn tschernida da la persuna pertuchada emplenir ora la glista. La persuna sto lura scriver ses agen num cun bustabs da stampa en il champ suttascripziun. Ultra da quai dovri la remartga per incumbensa. Alla fin suttascriva la persuna che ha emplenì ora tut anc sezza. E natiralmain, la medema iniziativa u il medem referendum pon ins suttascriver mo ina giada. Quai è tut. Per las iniziativas ed ils referendums valan las medemas reglas.